나의 주가 되셨네. 삶의 이유 되셨네. 세상을 향한 생명의 빛이 되시었네. 영원한 자유를 주셨네. 주님이 부활하셨네. 그의 피가 세상을 이기시네. 주님이 우리에게 영원한 생명 자유 주셨네. Tov mienh muoz, mborqv jiex ndaangc daaih oc, mborqv jiex ndaangc daaih. Tov mienh muoz haiz nor, gan mborqv jiex ndaangc daaih, yie mbuo haiz jiex yaac mv yaac hnangv nor, tov mienh muoz zuqc gan mborqv jiex ndaangc daaih. Yie mbuo qiemx zuqc haiz mv norm ziangh hoc, yie mbuo qiemx zuqc mbuo mborqv ndaangc daaih daaih mbuox yie mbuo oc. Yie buatc naaiv maaih juv laanh mienh mborqv muangx mangc jienv, siec laanh mienh mangc jienv. Tov deix juov siec laanh mienh mborqv ndaangc daaih oc. Ok. Maaih dauh ndau wuov Yienx oc, Naaiv Li, wow, so beautiful, amen. Haiz nyei fai? Haiz nyei qiex nyei fai oc? Fongc haiz dien nyungc qiex fai haiz nyei qiex caux jienv fai oc? Se gorngv haiz nyei qiex nor, tov mbuox dien oc, tov mbuox deix. Se gorngv haiz qiex longx hnangv nor la'haiz yaac tov mienh mbuox mbuox jienv. Yie mbuo jiez gorn seix, jiez gorn seix. Ok, yie mbuo seix mangc oc, seix mangc. Se gorngv qiex yaauc nor za'gengh laengz zingh oc, laengz zingh mienh mbuox yie naaiv. Yie mbuo seix jienv nyei. Se gorngv dangh mangc gaax, se gorngv za'gengh yaauc hnangv nor la'haiz nor yaac tov mbuox mborqv dien nzaangc daaih oc, tov mienh mbuox mborqv nzaangc daaih. Aengx gorngv yiem meih mbuo yiem Janx-Zei fai, yiem Taiv deic fai, fai yiem Meiv Guoqv nor zanc jiez sin oc. Ih zanc naaiv dengh ga'naaiv ka'lopc biaa norm nor, haav bung nor gaax, buo norm deix, buo norm fai i norm lungh muonz zanc, za'gengh haiz mv hec oc. Naaiv tov weic mbuo, mbuo deix oc yiem Janx-Zei bung. Ok, mv dauh heuc ndau wuov Yienx, Yienx oc, Yienx Sai Li, laengz zingh meih oc, gorngv yeah, it's a very good. He is well. Okay, do you hear me? Okay, please let me know. So we are checking now. So we want to know is our sound is good or not. Yen, please you tell us. Please you send a message to us. Our sound, especially so my sound. So we have to do the translate for tonight. So could you please tell us? So my sound is good. So after this, so after Fin-Saeng, we do the translate. So we want to check our sound. Is it good or not? Thank you, Yen, for your message. Comment us. Laengz zingh oc, laengz zingh dauh Yienx hnangv daaih ninh benx mienh lorqc, benx Sai Li nor. Baac se gorngv dien ninh waac, ได้ยินคำ ได้ยินค่ะ แต่ไม่ค่อยชัดค่ะ Oc, laengz zingh oc, manv saeng aac, manv, maiv yiem deix hnangv maiv heuc daaih yie duqv zipv ninh mbuo ziex mbuo nyei daaih mv deix gorngv, gorngv maiv nangc gaengh nor. Maiv duqv norm dorngx yaac benx za'gengh, yie duqv zeix mangc gaax. Laengz zingh mbuo oc, laengz zingh mbuo zungv mbuo. Wireless. 12 fai 05 fai? 05 orqc. Mv nangh ga'yaangc faaux, mv zeiz. Buổi chiều mùa hạ năm 1885, Carl Boberg, một mục sư người Thụy Điển 26 tuổi, leo núi trở về vùng quê. Boberg kinh ngạc theo dõi sự phô bày ngoạn mục của quyền năng Thượng Đế. Về đến nhà, mặt hồ bên ngoài cửa sổ trông như một tấm gương soi. Tiếng hót của chim sáo phát ra từ cánh rừng. Carl Boberg vẫn còn xúc động sâu xa bởi vẻ đẹp cùng sức mạnh của những điều vừa kinh nghiệm. Ông viết lên bài thơ với tựa đề Lạy Thượng Đế Cao Cả. Ông vô cùng kinh ngạc vì bài thơ được lan truyền khắp Thụy Điển. 20 năm sau, một bản dịch tiếng Nga được xuất bản. Thế nhưng mãi cho tới khi Stewart Hine, một giáo sĩ người Anh, nghe bài hát này trong một ngôi làng nhỏ ở Ukraine, một chuỗi sự kiện đáng nhớ tạo ảnh hưởng cho bài thánh ca vang dội khắp thế giới, thì bài hát này mới được phổ biến. Khổ thơ đầu tiên trong bản dịch Anh ngữ đã tuôn chảy dễ dàng từ tâm hồn Stewart Hine. Khi xem muôn vật do tay chân Chúa sáng tạo chúng, hỡi Chúa của tôi, lòng cảm xúc bao kinh sợ. Tôi xem sao trời, tôi nghe muôn tiếng sấm rền nổ. Khắp khắp đó đây, quyền của Chúa ôi vô bờ. Thế rồi một hôm, nhà giáo sĩ kinh ngạc nhìn một phụ nữ cao tuổi cầm Kinh Thánh, chậm rãi đọc câu chuyện Đấng Christ bị đóng đinh cho một nhóm bạn cùng nghe. Mọi người quỳ gối cầu nguyện, kêu khóc với Thượng Đế, cảm tạ Ngài đã hy sinh con duy nhất cho họ. Họ hiểu được tình yêu của Đấng tạo hóa dành cho mỗi người cách mới mẻ. Stewart Hine viết khổ thơ thứ ba cho bài thánh ca vài hôm sau đó. Tâm tôi suy nghiệm, Cha sai con giáng thế chịu chết, đã chẳng tiếc con, Ngài phó cả cho tôi rồi. Ôi ơn sâu rộng, xưa tôi đâu nghĩ đến dường ấy. Chúa chết huyết tuôn, Ngài gánh thế tôi muôn tội. Năm 1939, Thế chiến thứ hai bùng nổ khắp châu Âu. Rồi chiến cuộc leo thang, một phụ nữ trẻ thay mặt cho mọi người trong trại tị nạn đã hỏi: "Khi nào chúng tôi mới về nhà? Khi nào chúng tôi mới được trở về?" Hine biết ngay mình đã có được cảm hứng cho khổ thơ cuối cùng. Khi Christ lai hồi, vang lên muôn ức tiếng tụng tán. Christ đến tiếp tôi về với Chúa trên thiên đàng. Tâm tôi vui mừng, khiêm nhu cung kính bái phục mãi. Ở đó chúc tôn Ngài, lớn bấy ơn tuôn tràn. Ninh disconnect mbuo nyei internet nyei. Disconnect mv deix, mv deix, ninh mv deix. Yienc ga'naaiv buonc njormh nor, yienc buonc njormh nor fai? O, yienc zungv gengh bieqc mingh buonc njormh nor. O, ninh meih zuov jienv mangc yie mbuo. O, laengz zingh yienc aqv. Ninh gengh buonc, zuov jienv mangc mbuo naaic. Mbuo haiz yiem, haiz yiem. Consider all the worlds thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, Thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior, to thee. How great thou art. And when that God the Son hath spared, sent him to die, I scarce can take it in. That on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior, God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior, God, to thee. How great, how great thou art. When pride shall burn without acclamation, and behold, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and I proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, Then sings my Yie mbuo oix norm wuic oc, dongh oix norm wuic yiem Yesu ceix mienh maaih, mienh maaih yietc nyungc njiec daaih ziex norm ziex ndaauv, dorh jienv ziepc cuotv mingh cin mienh daaih taux naaiv. Naaiv mv zeiz hungh hec, za'gengh hlo dingc aqv. Gauh hlo mbuo, mbuo bieqc nyei, mbuo hnamv Iu-Mienh daaih, mbuo maaih daaih taux jienv douc naaiv, aengx dangh mbuo duqv faan, mbuo zuqc zoux haaix yiem mbuo Iu-Mienh waac, mbuo Iu-Mienh naaiv lungh ndiev zuqc taux duqv hiuv, duqv fienx oc. Liuz ndau wuov, meih mbuo tov fungx bun ndau wuov, mbuo mienh muoz oc, lengc jeiv nyei dongh ndau wuov maiv gaengh sienx wuov deix, weic zuqc ih muonz ndau wuov ninh mbuo za'gengh lengc jeiv nyei gorngv kuv fienx zunh doz bun dongh ninh mbuo maiv gaengh sienx wuov deix. Weic zuqc ninh mbuo hnamv taux Ziouv Yesu, hnamv haic dongh maiv gaengh sienx nyei mienh. Ninh ganh tengx ninh nyei nduqc dauh nduqc dorn, Ziouv Yesu, nyic taux naaiv baamh gen daaih lorz mbuo. daic wuov ziepc nzaangc jaax mbuo tengx mbuo. Liuz naaiv ih muonz nyei ndau wuov naaiv mbuo zunh doz gorngv taux deix jauv. Naaiv yie mbuo janx-zei, yie mbuo za'gengh mbenc taux mbuo baamh mienh, mbenc taux mbuo mienh maaih camv laanh nyei taux mbuo janx-zei mienh. Ninh mbuo mbenc daaih lauh aqv, mbuo yiem jiu-baang lengc jeiv nyei mv gaengh sienx deix. Dauh baav ninh mbuo za'gengh mbenc jienv hnyouv daaih norm weic fai norm mbuo heuc hiuv ga'naaiv hnangv mbuo mienh waac deix weic. Không phải chỉ là một tiết mục, nhưng đây là một điều sự thật đã được Chúa Ngài thay đổi. Những con người đã từng là người nghiện ma túy, họ đã khiến cho gia đình, con cái, bố mẹ, vợ chồng của họ ở trong sự đau khổ. Nhưng khi Chúa Giêsu giáng sinh trong cuộc đời của họ, không chỉ họ được vui mừng, con của họ được hạnh phúc, gia đình của họ được niềm vui, bố mẹ của họ trở nên là niềm tự hào. Nhưng bên cạnh đó, quý vị biết không, họ đang là những người ảnh hưởng ở trong cộng đồng. Và trong buổi tối ngày hôm nay, họ sẽ ca ngợi Chúa. Nó không phải chỉ là một phần tiết mục, nhưng đây cũng là điều họ cưu mang và cầu nguyện cho dân tộc Việt Nam. Họ từng là những người bị bỏ đi, nhưng khi Chúa Giêsu giáng sinh vào cuộc đời của họ, họ trở nên là những người ý nghĩa cho đất nước Việt Nam. Xin mời chúng ta cùng trải nghiệm câu chuyện có thật từ những người nghiện ma túy. Gunv zuov jienv oc. Maaih deix mbuo mienh, maaih deix mbuo mienh gengh longx haic. Mbuo duqv mbenc daaih lauh oc. Haaix dauh hiuv duqv Li fai caux daaih Saeng-Sing, caux Saeng-Sing caux maiv i diuh dauh lorqc, jangx duqv mbuox maaih camv dauh nyei. Ma túy đã lấy đi tuổi thơ của những đứa trẻ vì bố mẹ nghiện ngập. Những ước muốn giản dị trở nên quá xa vời. Thay vào đó là những tủi nhục, xấu hổ, tổn thương và mặc cảm. Người trong cuộc thấu hiểu, nhưng họ đã không thể Xa nhà cha, lạc lõng trong nơi tăm tối, chẳng thấy đâu đường ra. Xin Giêsu dìu tôi đứng lên. Dingh dangh lorqc, mv baac yie mbuo dingh dangh taux zunh doz mienh, yie mbuo zuqc dingh dangh liuz naaiv jiez gorn mbuo zuqc dangh. Dingh liuz. Xấu hổ khi đi học với các bạn chơi cùng có bố mẹ. Con nghĩ bố đang là con vẫn yêu bố. Hãy kéo tôi, làm cho tôi tươi mới, để sức tôi vững bền và Chúa ban niềm vui lớn lao. Với an bình từ trong cánh cha, hóa vui khi tôi nhận tình yêu Chúa. Sức sống đến với cuộc đời tôi. Giúp tôi được sống từng ngày tươi mới với cả niềm tin cậy Chúa. Giê-xu đã đến cuộc đời tôi, lấy huyết thanh xóa tan tội lỗi, để lại con mãi lòng lầm hư vọng. Hãy bên Chúa. Ih zanc se gorngv mbuo haiz jiex yaac mv yaac nor, tov mbuox jienv, mbuox jienv. dauh mienh mbuo zoux fin-saeng yiem naaiv, ninh haih tengx faan dongh MC gorngv nyei waac. Laengz zingh weic yaac fuqv gorngv mbuox caux wuov Bienh Zouv Zouv gorngv taux qiex seix haic orqc nor, aav dangh yie mbuo mingh heuc Janx bung faix deix dien. Meih gorngv qiex seix naaic se dongh ninh mbuo baaux nzung wuov jiex bung saah, mv zeiz yie mbuo gorngv nyei waac saah. Gorngv yie mbuo gorngv nyei waac, yie mbuo gorngv faix deix. Bước lên sân khấu là những người trong quá khứ vướng mắc tại biệt lập. Họ từng không thể tìm ra lối thoát cho cuộc đời. Dù phải nhiều lần cố gắng trong tuyệt vọng, Chúa Giêsu phán: Hỡi những kẻ mệt mỏi và gánh nặng, hãy đến cùng ta, ta sẽ cho các ngươi được yên nghỉ. Và nghe tiếng kêu gọi của Chúa, họ đã tìm thấy ý nghĩa cuộc đời. Se gorngv dongh wuov jiex Janx bung, baaux nzung la'haaix, yie qiex bui naaiv aengx weic bui. Mbuo daaih camv norm saengv, Xin ăn nên đến trên quê hương Việt Nam. Cầu xin an ninh đến trên quê hương này. Cầu xin an ninh đến trên quê hương Việt Nam. An bình, ôi an bình trên quê hương này. Xin an ninh đến trên quê hương Việt Nam. Cầu xin an ninh đến trên quê hương này. Cầu xin an ninh đến trên quê hương Việt Nam. An bình, ôi an bình trên quê hương này. Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam, bình an, bình an, an bình, ôi an bình trên quê hương này. Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam. Cầu xin an ninh đến trên quê hương Việt Nam. Cầu xin an ninh đến trên quê hương này. Cầu xin an ninh đến trên quê hương Việt Nam. An bình, ôi an bình trên quê hương này. Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam, bình an, bình an, tôi an bình trên quê hương này. Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam, an bình, tôi an bình trên quê hương này. Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam, bình an, bình an, an bình, tôi an bình trên quê hương này. An bình, tôi an bình trên quê hương này. An bình, tôi an bình trên quê hương này. Jiex cin jiex waanc nyei mienh daaih gapv jienv yiem naaiv haih duqv muangx haiz Yesu zien cuotv seix nyei eix leiz, Yesu zien cuotv seix yiem norm baamh gen weic haaix diuc, weic haaix nyungc, gengh benx longx haic, benx mbuoqc horngh haic. Hnamv jienv gorngv nqa'haav hingv mbuo Iu-Mienh aengx maaih buonc duqv Tin-Hungh longc mbuo zoux gong hnangv nor hlo nyei jangv nyei bun taux mbuo Iu-Mienh. Kính thưa quý khách đến tham quan khu trung tâm mua sắm, ai may mắn được lựa chọn, chọn phiếu rút thăm, người đó sẽ bạn lên đến trước đồng hồ thanh kiệu chạm tới số 0 thì toàn bộ số quà Giáng sinh lung linh như cổ tích bên trong chiếc bàn này sẽ bè bã. Tấm vé trúng thưởng là 2, 3, 4, 6. Đây là của mình đó. Phải có quà hoành tráng như vậy mới là Giáng sinh chứ. Sao lại là lúc này? Sao không phải là mình nhận quà đúng không? Chứng kiến món quà vĩ đại nhất mà thế giới đã từng Ov, laengz zingh ndau wuov ziex dauh mbuox oc, haiz gorngv haiz qiex. Weic zuqc yie mbuo seix gorngv qiex naaic ninh bieqc norm dorngx oc, liuz nor haiz gorngv haiz qiex nor se laengz zingh oc, laengz zingh. Ih dangh yie aengx buon nzunc, ih zanc ninh hnangv, ih zanc naaiv ziangh hoc naaiv qiex cuotv aqv oc, liuz nor, ih dangh yie aengx buon nzunc liuz nor mangc gaax haiz qiex fai mv haiz qiex. Tov mienh muoz yietc zungv mbuox oc, tov mienh muoz yietc zungv mbuox dongh lingc jeiv nyei mbuo muangx jienv nyei ziouc mbuox laanh mienh mv deix. Tov mienh mbuo mbuox, zinh ziangh haiz gorngv maiv haiz qiex nor, yie zanc yie kuaai mi'aqv, liuz nor hnangv daaih mbuo haiz lorqc. Liuz nor dangh yie aengx ndau wuov yie aengx buon norm ndau wuov micro oc, liuz nor mangc gaax mbuo haiz fai mv haiz nor. Se gorngv aengx mv haiz nor mbuox oc, laengz zingh camv. Chứ. Hình như quyển sách thần kỳ có ý gì đó thì phải. Tụi mình đang ở đâu vậy? Các cháu ơi, làm ơn giúp đỡ cô chú với. Vợ chú đang mang thai. Cô chú đang phải tránh chỗ tránh bão. Cảm biến địa lý cho biết là có một cái sáng kia, để con giật cho. Con là Gia, còn đây là Chiến. Và người dẫn đường dũng cảm như là Gizmo đó. Nhưng nếu nhìn kỹ hơn sẽ thấy chỉ là một cái thôi thôi. Ai cũng phải về nguyên quán của mình hết đó. Nhà cầm quyền La Mã Caesar Auguste đã ra chỉ dụ rằng tất cả mọi người đều phải đăng ký. Đăng ký? Ông ấy cho điều tra dân số để họ có thể biết quê quán cũng như dòng họ của tất cả mọi người đó. Giang ơi, có khi nào đứa trẻ mà vua Hê-rốt nói tới là con của hai người đó không vậy? Mari, Giô-sép và con trẻ. Ồ, không thể nào tin được. Mình thấy giống như cảnh sinh Giáng sinh mà mẹ muốn mình ở nhà đó. Nhưng là người bằng xương bằng thịt. Chiến, không hiểu họ có biết là đến tận 2000 năm sau họ vẫn còn được mọi người nhớ đến hay không? Anh thôi, tôi ít tuổi. Anh hỏi. Chú già quá. Cô chú phải đến được Bethlehem trong ngày mai. Nyouz nzorng oc, hnangv nor beiv wuov gong ceng siau, ceng lengc nzauc blau oc. Nyouz nzorng oc, hnangv nor beiv mbaah wuov gong ceng jiex zuqc nzungh zaux ziangh ceng blau taux ndongc Hà Nội. Điều kỳ diệu mà cô không ngờ tới này đã được một thiên sứ báo tin từ trước rồi. Lúc đó cô đang ở nhà cha mẹ, rồi bỗng nhiên xuất hiện một vầng sáng chói lòa chưa từng thấy, thậm chí còn sáng hơn cả mặt trời. Đừng sợ hỡi Mary, vì cô đã được ơn trước mặt Đức Chúa Trời. Và này, cô sẽ mang thai, sinh một con trai, và đặt tên con ấy là Giê-xu. Con trai ấy sẽ được tôn trọng, được gọi là Con của Đấng Chí Cao. Chúa là Đức Chúa Trời sẽ ban cho Ngài ngôi Đa-vít tổ phụ Ngài. Ngài sẽ trị vì đời đời nhà Gia-cốp. Vương quốc Ngài mãi mãi trường tồn. Tôi chưa từng ở với người nam nào, thì làm sao có được điều đó? Đức Thánh Linh sẽ ngự trên cô, và quyền năng của Đấng Chí Cao sẽ che chở cô. Cho nên con sinh sinh ra sẽ được gọi Con Đức Chúa Trời. Không phải người trần nào cũng được nghe mấy chuyện này đâu. Lúc đầu chú rất giận khi được hay tin cô Mary mang thai, bởi vì lúc đó cô chú chưa kết hôn. Nhưng một thiên sứ đã đến trấn an chú trong giấc mơ, nên chú biết rằng Đức Chúa Trời muốn cô chú nên duyên vợ chồng. Tụi con xin phép ra ngoài một chút nha. Một, hai, đưa lên sánh cao đấy, đúng rồi đấy. Khi mình nói thì nó lên sánh cao. Giang, chắc chắn là họ rồi. Và họ sẽ bị hãm hại nếu người của vua Hê-rốt phát hiện ra. Sao mà vua Hê-rốt có thể kiếm ra một đứa bé trong một vương quốc rộng như vậy chứ? Sao? Cậu chịu khó suy nghĩ kỹ giúp mình một chút được không? Họ đang điều tra dân số mà. Quân lính của đức vua sẽ nắm rõ tất cả mọi người. Ai mang thai, ai có con trong vòng 2 năm qua. Mary và Joseph sẽ nằm trong danh sách, cùng với em bé nữa đó. Tiêu rồi, họ biết tụi mình đang ở đây rồi kìa. Gizmo, khởi động máy quét cấu trúc nhiệt để xem có bao nhiêu người phía bên kia ngọn đồi đi. Nhanh lên. Dữ liệu cho thấy là khoảng vài trăm. Vài trăm, thấy chưa Giang? Vài trăm. Đúng là vài trăm, nhưng ý mình là vài trăm con chiên ở bên kia đồi. Còn người đàn ông đó là người chăn chiên. Người chăn chiên? Công nhận dữ dằn thiệt á. Giờ cậu bớt căng thẳng giùm cái được chưa Chiến? Hai, biết đâu họ là lính của vua. Tụi mình phải sẵn sàng chứ. Quyển sách Thần Kỳ nói là tụi mình sẽ chứng kiến món quà vĩ đại nhất mà thế giới đã từng được ban tặng. Và Ngài nói về con của cô ấy. Cái đồng ca của chú Hùng này á, tôi thấy nó chiếu đấy. Nếu các ngươi không có gia đình ở đây thì đi chỗ khác. Ở đây không còn chỗ ở đâu. Khó khăn quá. Sao bây giờ? Chú Joseph, chú không lo lắng sao? Ý con là về cô Mary và em bé trong tình cảnh này đó. Chúa có kế hoạch của Ngài, Chiến à. Mienh muoz, yie tov yie mbuo tov dien mbuo naaiv oc. Dangh hnangv daaih maaih 30 buon beiv yie mbuo aengx jiez gorn cuotv nzunc. Cuotv nzunc mienh muoz yietc zungv oc, yie mbuo tov dingh dangh. Ih hnoi dangh aengx 30 buon aengx nzuonx daaih oc, 30 buon nzuonx daaih. Chú Joseph, lỡ như chú lầm thì sao? Ý con là lỡ Chúa không đến giúp thì sao? Chiến à, con đã nghe rồi đó. Ngài đã phán với Mary rằng con trai Ngài sẽ trị vì đời đời.